podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Wel, helo, a siwmai, a croeso I podlediad Rygbi Cymru. Fi, Iestyn Thomas, a'n anffodus mae trio ddim yr wythnos na. Mae Carwyn Harris mas yn Ffrainc rwle fi'n meddwl yn mwynhau oherwydd, wel, o'n i di ddim rhoi Josh Adams mewn Carfan Cymru fi, so fi dy'r bragyn reit wythnos ma. Ond wrth gwrs, mae Carwyn Evans dy fi. Carwyn, sut mae pethau? Ydy, da iawn, diolch o'r ti Iestyn. Ydy, mae'n odd bod ni ddim yn drindod heno, ond gobeithio bod Carwyn yn gwrando a'n gwylio arno ni tra'n mwynhau ambell I delight Mr Ffrainc I gynnig. Wel, gobeithio mae fe'n, herwydd fi credu wedi cael diwrnod prysur di mawrth. Di llun ar ôl gyda'r Carfan a pethau fel yna, so gobeithio mae fe mwynhau mas yn Ffrainc, ond mae llawer, wel, dim llawer o rygbi I drafod, ond mae llawer o bethau yn byd rygbi Gymru I siarad amdano. A ni'n mynd I dechrau dy'r newyddion heddi o'r Scarlets, nath ysgellwr Tommy Lewis wedi cael anaf i'r Achilles tender, ond yn ffodus mae fe'n mas am amser hir iawn, a mae fe'n real siom I weld yn ywedig ar ôl ei perfformiad ar dydd Sadwrn. A nawr mae fe mas am 9 mis. Carwyn, wrth gwrs, fel cynogwr y Scarlets, beth yw barn ti ar hwn? Mae'n tipyn o ergyd fi'n credu, achos dros yr wythnosau mis diwetha yma, mae wedi setlo mewn i'r tîm, a mae wedi dechrau dangos I ni be mae fe'n gallu neud, a byddai'n ddim di syni fi, sef un enw felly oedd ar meddwl Gatland I gynnwys yn rhan o Garfan Cymru. Wedyn mae'r ffaith bod wedi cael I ynafu yn gymaint o driennu iddo fe o'r achos hynny nawr fe ddim yn mynd ar daith Cymru, ond hefyd i'r Scarlets mae'n ergyd masif yn enwedig pan I ti'n meddwl mae Steph Evans mas am dymor hir yn barod, Tom Rogers di ynafu, mae Ryan Combi'r newydd gael ei ryddhau, o fod mewn sefyllfa cryf felly o asgellwyr a'r triol yn y Scarlets, ni'n edrych braidd yn denu nawr gyda'r newyddion trist mae I Tommy Lewis. Ie, wrth gwrs, am y chwaraewyr ifanc hefyd, rhywun fel Max Page, sydd falle bach mewn mantes nawr mewn I tymor nesa, ond smod, y profiad na da Steph Evans, Tom Rogers, Tommy Lewis hefyd, smod, just I dod mewn i'r tîm ar ôl chwarae eitha dda I llan ymddyfru yn yr unig o prem, a smod, mae fe'n anffodus o fe ddim gallu adeiladu ar y perfformiadau mae wedi rhoi dros y gemau diwetha. So, tipyn o siom I fe a cefnogwyr y Scarlets, herwydd oedd felly'n agos i'r Carfan Cymru na. Wrth gwrs, fel nath ni sôn dy Carfan Cymru, nath Warren Gatland enwi Carfan ar dydd Llun, 36 o chreuwyr mewn, fi'n credu 4 oedd dim dy gap, a wedi cael ei alw, 3 wedi cael ei alw am y tro cynta. Fi ddim wedi mynd trwy y Carfan I gyd oherwydd bod ni'n am y nos, ond y prif newyddion yw fod, wrth gwrs, 4 chwaraewyr ddim wedi cael caps sydd wedi dod mewn, rhywun fel Ellis Bevan, Jacob Beetham, Keelan Giles a Josh Hathaway. Wel, fi jyst I dod nôl o ysgrifennu amdano Josh Hathaway, so mae'n mynd I fod yn eitha diddorol I gweld sut mae fe'n mynd yn ywedig yn ymarferion, a felly bod e'n mynd I Australia. Wrth gwrs, mae Hathaway yn chwarae Cael Loyw, so mae fe ddim yn gallu chwarae yn erbyn Di Africa y mis hon. Fi wedi bod bach yn araf, mae fe yn y mis hon fod Cymru yn chwarae Di Africa. Ond Carwyn, beth yn dan ti dy'r Carfan Cymru, beth nath Warren Gatland ei penderfynu a dewis? Bach yn siomedig mewn ffordd, yn enwedig pan ti'n meddwl mod I dewis 10 chwaraewr sy'n chwarae tu allan I Gymru, sy'n golygu i'r gêm yn erbyn Di Africa, dim ond dewis o 26 chwaraewr sy'n gyda fe, sydd I fi ddim really yn ddigon. Fi'n gwybod mai gemau cyfeillgar yw'r gemau yma, ond a os unrhyw gêm rhyngwladol yn gyfeillgar, fi'n gwybod. Fi hefyd braidd yn siomedig falle
bod wedi dewis Liam Williams a Corey Hill, dar ddoi'n chwarae'n Japan. Fi'n credu bod na ddigon o opsiynau yn yr un sefleoedd yng Nghymru di chwarae'n ddigon da falle i heiddi cyfle, hyd yn oed bod nhw dim ond yn ymarfer gyda'r garfan, bod ddim rhaid nhw falle gael caps tro yma. Fi'n gwybod mae yna sôn bod Liam Williams yn siarad gyda'r rhai o'r rhanbarthau, ond i fi oedd hwn yn gyfle i ddewis carfan ifanc di brofiad a rhoi nhw yn y deep end mewn ffordd a gweld sy'n nhw'n ymdopi, achos y gwir amdani yw fydd Liam Williams yn 36-37 pan fydd cwpan y byd nesaf yn dod rownd. Fydd Gareth Davies tua'r un oedran. Maen nhw'n chwaraewyr da, maen nhw'n bod yn weisio'n ffyddlon i Gymru, ond y gwir amdani yw, dyn nhw ddim yn mynd yn efancach, a fi'n gwybod, dylsen ni'n edrych ar rygbi fel ffoi y cycle, ond yn anffodus dyna sy'n digwydd, achos ni yn mynd o un gwpan y byd i gwpan y byd arall, a wedyn fi jyst yn credu felly bod cyfle wedi colli fan hyn i roi chance i cwpl o chwaraewyr mwy ifanc, ond mae ambell i benderfyniad odd wedi bod yn y garfan yma, mae'n fi gweddi. Fi'n cytuno ti dy'r ddwy sydd wedi dod o chwarae rygbi yn Japan. Yn wedi rhywun fel Corey Hill, chwarae yn y pedwerydd cyngrair yn Japan. Ydy hwnna ffath o cyngred sy'n mynd i adeiladu rhywun lan i chwarae gemau rhyngwladol? A yn ywedig, fel nath i sôn, os gêm gyfeillgar, ydy pob gêm rhyngwladol yn gêm gyfeillgar, oeddi unrhyw gêm yn erbyn De Affrica yn gêm gyfeillgar, i fod yn onest, herwydd maen nhw'n dod â such pŵer. Ond, cyn edrych ar rhywun fel Corey Hill, ddim di chwarae llawer o rygbi, fi credu gêm ola fe yn mis Ionawr. Mae chwaraewyr yn Gymru sydd wedi chwarae lan yn eitha cyson. Yr un esiampl ni wedi rhoi lawr yw rhywun fel James Ratty, dy'r Gweilch. Herwydd mae wedi fod yn chwarae dy'r Gweilch bron trwy gydol y blwyddyn. Fi credu a llawer o gemau yn yr ail reng hefyd, a cwpl o gemau fel rhy 6. Ond mae wedi chwarae at y lefel yna, dy'r rhanbarthau. Os chi'n galw lan rhywun sydd wedi chwarae yn y pedwerydd gyngrair o Japan, beth mae hwnna'n dweud amdano'r URC a'r rhanbarthau Cymru ar y foment. Herwydd, fi ddim siŵr, herwydd fi gobeithio bydd, os oedd y tîm rhanbarth neu'r tîm o Japan yn chwarae i gilydd, gobeithio bydd y tîm o Gymru yn ennill. Herwydd os nhw ddim, falle bydd cwpl o cwestiynau ar ôl hynny. Ond mae fe just ddim yn stico i fi. Yn ywedig beth nath Hill wneud cyn dde adael Cymru, wrth gwrs, mae llawer o trafodaeth i fod yn dan hynna dros yr wythnos, ond fi credu perfformiad ar y cae hefyd, fi credu mae dal rai chwaraewyr felly sy'n gallu dod mewn i'r carfan yn lle rhywun fel Corey Hill sydd wedi dod o Japan. A fi'n credu na'r driannu mewn ffordd, ynddo fe? Restron ni 38-40 o chwaraewyr o'r diwetha o'n i'n meddwl yn heiddi lle, ac oedd ambell un falle yn fwy o wishful thinking, ond a hyd yn oed ar y cyfryngau cymdeithasol, does dim un pwynt wedi bod le mae enw Corey Hill wedi cael ei menshno o gwbl. Hyd y gwni, fi'n credu mae 22 o gemau mae wedi chwarae ar y lefel ucha yn Japan ers gadael, a fi jyst yn twmlo bod a fel ti'n sôn, y ffordd nath adael Cymru hefyd o dan gwmwl di le oedd wedi neud beth nath a ddim rili di ymddeheuron gyhoeddus yn bersonol i'r ddynes a'i theulu. Mae wedi gadael blas chwerw iawn yngheg nifer fawr o gefnogwyr rygbi Cymru. Mae'n ddiddorol gweld sut ymateb geithau pan fydd e ar y ca wrth y cefnogwyr hynny. Falle nôl ar spin eitha positif. Mae fe'n dda i weld Kieran Giles nôl yn Carfan Cymru, wrth gwrs. Y gêm na'n erbyn Japan yn 2016, oedd e ar y fainc. Oedd llawer o bobl yn meddwl fod y dydd mae'n mynd i fod yn cap gyntaf fe, ond fe ddim wedi dod ar y cae. A wrth gwrs, 2 anodd eitha cas
dros y flynyddoedd wedyn, ond nawr mae wedi dod nôl a mae fe dal yn chwarae at y lefel dda yna, a mae fe'n heiddi cael nôl mewn i'r Carfan. A ie, fi credu, mae hwnna'n beth positif. Fi credu Gatland falle di edrych ar rhywun fel Theo Cabango hefyd, ar ôl gweld y press conference ar dydd Llun, yn ni'n meddwl, falle bod Cabango falle yn y lle cynta, a wrth gwrs ran a fe ar dydd Sadwrn, falle di roi effaith arno fe, ond mae fe'n dda i weld Giles nôl, a mae fe'n diddorol i gweld sut mae Ellis Bevan mynd i fod hefyd, wrth gwrs. Falle ddim y chrewyr cyntaf pawb di gweld fel rhyw nawdd, falle di mynd mewn i carfanau pobl a cefnogwyr a pobl fel yna. Ond mae wedi bod yn eitha cyson i Caerdydd yn fy marn i dros y flwyddyn. Wrth gwrs, fi credu mae Caerdydd yn chwarae rygbi mwy well pryd mae Thomas Williams na. Ond mae Thomas Williams un o'r gwreion yn Cymru ar y foment, un o'r chwaraewyr gorau yn Cymru. A mae fe'n on lefel uchel. A mae Bevan wedi fod eitha agos i hwnna yn fy marn i, just yn cyson na ac yn chwarae. Di, a fi'n credu... fi'n twmlo dros Morgan Williams, fi'n credu bod di wneud mwy na digon i heiddi le, ond dwi'n gwybod yn ngharfan i, oedd Bevan a rhywun Morgan Williams, wedyn, mae'n gyfle gwych i Bevan yn amlwg, bydd Gareth Davies yn y garfan gyda fe, rhywun oedd fe i ddysgu'r thos, mae sydd gymaint o brofiad a gymaint o gapiau, falle ddim o reidrwydd copio'r box kicks mae Gareth Davies wastad yn neud, ond yn sicr mae cael rhywun da hanner cant a mwy o gapiau yn y garfan yn mynd i fod o fydd i Ellis Bevan a'n sicr yn rhoi siawns da dda fe i ddysgu grefft a gobeithio geith y gyfle, fi'n gobeithio geith pob un sydd wedi cael ei dewis yn y garfan rhywfaint o fynydau yr haf ma, neu mae'n warthus. I fi, does dim pwynt mynd a bobl draw i Australia mwyn dal tackle bags. Mae ni 3 gêm mas na, 2 erbyn y tîm cenedlaethol a 1 erbyn y Queensland Reds. Hyd yn oed bod lle'r chwaraewyr di brofiad yn cael run-out erbyn y Reds, fi'n credu mae'n hanfodol bod y 36 chwaraewr yn cael rhywfaint o rygbi ar haf yma. Ie, wrth gwrs, wel, fel nath i sôn dy'r box kicks Gareth Davies, mae Ellis Bevan gallu pigo lan y ffordd mae Gareth Davies yn neud rhan gypiadau. Wel, falle bydd ni ar un rhywbeth wedyn, ond ie, mae'n i fod diddorol i gweld. Fi credu mae Gatland mynd i lleihau y sgwad lawr i 34 cyn trefelu i Australia. A wedyn, wedyn mynd mas na a chwarae y dwy prawf yn erbyn y tîm cenedlaethol a'r gêm na yn erbyn y Queensland Reds. A unrhyw beth arall i trafod amdano Carfan Cymru, Carwyn? Yr unig beth fi'n credu, o ti sôn bod am nawr i 34, y tebygol roedd yw, mae torri bachwr a prop pentyn eithaf, gymryd i dewis 4 bachwr ynddo fe a 5 prop pentyn. Jyst gobeithio geith y ddoi sy'n cael ei adael yng Nghymru ar ôl Di Africa, gobeithio gen nhw ddechrau yn erbyn Di Africa a wedyn bod nhw'n cael awr dda neu 50 munud dan i belt nhw. Ie, a fi credu mae yna popeth. Fi credu mae pawb di just trafod ymlaen o'r un peth dros yna fi'n meddwl. Dy pob peth, dim just y rap, popeth arall hefyd, ond ie, fi credu symud ymlaen i'r 2 gêm oedd wedi digwydd ar dydd Sadwrn, wrth gwrs, Judgment Day neu Dydd y Farn yn Stadiwm Caerdydd. Y peth cyntaf pawb di sylwi oedd y torf. A oedd e ddim yn torf da, yn gwybod. Oedd e ddim yn torf da o gwbl lawr yna. Ond yn fy marn i fi mwyn seiliedig o siarad amdano rygbi. Dim amdano faint o pobl sy'n troi lan at gemau. Ond wrth gwrs, mae fe ddim yn dda i weld, mae torf falle lleihad yna. Bydde fe'n diddorol i gweld os oedd y blwyddyn yma yn Stadiwm Principality i weld beth oedd y gwahaniaeth. A wrth gwrs, falle ni'n gweld na blwyddyn nesaf dy torfeidd. Ond y gêm gyntaf rhwng y Scarlets a'r Dreigiau, bach yn ryddedd i cael gêm Scarlets gatre yn Caerdydd. Ond, oedd wedi digwydd, a y Scarlets i ennill 32 pwynt i 15 ar y diwedd. Carwyn fel cyfnogwyr, chi di ennill 2 gêm yn olynol, 10 pwynt. A eitha pleased yna.
O, yn sicr, fi'n credu beth oedd yn hanfodol i dymor y Scarlett jyst yn mwyn achub y rhywfaint oedd bod nhw'n cael 2 buddigoliaeth y pwynt bonus yn y 2 gêm ola. Os ti'n chwarae'r 2 dîm sy'n gweithio ar y tabl, dyna'r minimum ti'n gofyn am rili, ynddo fe. O ran safon y gêm, oedd ddim yn wych, fi'n credu... a oedd yn siomedig o fel y dreigiau mor wan. Gan amla, mae dreigiau'n troi fyny i Dydd y Farn mwy up for it na'r Scarlett fi'n twmla'n dieddol. Maen nhw'n cael y gorau o'r Scarlett, ond disadwn, oedd nhw'n fflat iawn, oedd bron o fod bod nhw ddim eisiau bod ar y ca. Fi'n credu unwaith sgorodd y Scarlett yr ail gais, fi'n credu oedd y bron o fod yn rhywbeth o formality wedyn, mae y Scarlett ymlaen i ennill, a jyst gobeithio nhw'n cael y pwynt bonus. A do, bod nhw wedi ildio 2 gais yn reit hwyr yn y gêm, oedd y gwaith wedi wneud, a fi'n credu oedd y boes wedi dechrau enjoyo yr achlysur wedyn, achos mae yn achlysur bod y dorf yn fach, fi'n credu mae'r syniad o gael y 4 tîm dan ni'n to yn hyfryd, a mae'n wych i weld, fi jyst yn gobeithio falle blwyddyn nesaf, nhw'n nôl a fe nawr i Stadiwm y Principality, a fydd na falle dorf mwy heiddiannol yn y gêm, ond na, hapus iawn i orffen y tymor gyda 2 buddigoliaeth gyfforddus, jyst gobeithio na bod nhw'n gallu cymryd y perfformiadau yma mewn i pre-season a mewn i dechrau tymor nesaf, bod nhw'n dechrau'r tymor fel mwyn i gorffen y tymor yma. Ie, fi dal ddim yn siŵr beth mae rhywun dau yn neud am y cais rhwng gipiad yna gan Tommy Lewis, ond mae fe'n un diddorol. Ond ydy gallu gweld felly, fi ddim yn fod roi gas i'r 2 tîm, ond ydy gallu gweld fod y 2 tîm ddim falle yn ymladd lan top y tabl. Ych chi gallu gweld fod e'n 14 yn erbyn tîm oedd y safle just o dan. Yn sicr pan fel... Sorry. No, carwyn. No, yn sicr pan ti'n cymharu fyd ar gêm ddath ar ôl ni, oedd y gwahaniaeth yn safon yn amlwg i weld, a just fi'n credu oedd y gêm yn adlewyrchu le mae'r 2 dîm wedi bod lenni. Ond oedd dal falle green shoots fel maen nhw'n dweud. Yn wedi Scarlett, of course, oedd Lewis wedi cael ei anafu, ond o'n i'n meddwl wedi cael gêm wych. Oedd Costello wedi cael gêm dda. A o'n i'n meddwl oedd Dan Davies wedi cael gêm dda hefyd. So, dyna 3 chwaraewyr, o'n i'n meddwl o'n nhw'n lan at safon uwch. Neu fi credu llawer o chwaraewyr arall ar y ca. Ond fel nes i sôn, mae'n eitha gorffen tymor eitha druenus i'r dreigiau, herwydd mae llawer o sôn bant o'r ca amdano y blwyddyn nesaf, rhywun fel Tia sy'n dod mewn, oedd yna ar disadwn yn gwylio'r gêm, ond just ddim ymff dyn nhw, dim pwer, of course oedd y sgrym di wella pryn at Dimitri Art ymlaen yn yr ail hanner, ond oedd e just dim byd nes, bydd Dau Flanagan really ddim yn hapus dy perfformiad yna, rai o chwaraewyr cyson a top players fel maen nhw'n dweud, felly ddim di troi lan, a mae fe'n pryderus mewn i flwyddyn nesaf, os mae'n cael yn lan dyna, dy'r perfformiad yna, off days fel yna, mae fe'n dechrau pryderu. O, definite. A fi'n credu mae'n flwyddyn enfawr i Dau Flanagan hefyd, os mae'n cael yr hyfforddwyr yma gyd mewn, mae gymaint o sôn wedi bod am pwy sy'n dod mewn nawr i helpu dy beth, a mae'r pressure yn fy mlaen o diwrnod un, achos pan ti'n gael rhywun fel Tia mewn, ti'n disgwyl gweld instant impact mewn ffordd, a fi'n credu os na beth pethau yn clico'n go gloi, mae'n mynd i fod yn dymor cur a caled arall, ond mae lot fawr o waith dyn nhw'n wneud rhwng nawr a canol mis Medi, fi'n credu mae'r tymor nesau'n dechrau. Gêm gyntaf dreigen erbyn y Gweilch yn y URC blwyddyn nesaf, so bydd yna'n diddorol i gweld Tia yn erbyn ei un glwb, wrth gwrs y Tia wedi chwarae dros y Gweilch, a nawr blwyddyn nesaf bydd e'n dechrau dy'r dreigiau. A wedyn, yr ail gêm ar Dydd y Farn, Caerdydd gatre yn erbyn y Gweilch, oedd yna'n bach mwy o synwyr, gêm gatre i Caerdydd, dim gêm gatre i Scarlett, falle y deiryddiaeth falle ddim 100% y Dydd y Farn, ond oedd e bach yn normal, gêm gatre i Caerdydd, rhywbeth agos i Caerdydd, dim llawer o beller i cefnogwyr Caerdydd i fynd,
Oedd y gêm yma, i gymaru o'r gêm gynta, yn eitha dda, fel nath i jyst i droi Carwyn. Gweilch di ennill 33.29, fi'n credu oedd yna di gorffen. O'n i di gwirio'r gêm, a tu ôl fi oedd teulu hal y holo ar Reil Ilo yna. A oedd yna'n eitha dda i weld. O'n nhw mor synllid trwy gydol y gêm, oedd e'n really dda. Ond wrth gwrs, falle ddim y cnynod yn nhw di moyn. O safbwynt y Gweilch, o'n nhw wedi cael disad yn eitha dda. Oedd popeth di mynd o blaid nhw yn y gêm eraill yn USC. A nhw wedi dod mewn i'r gêm angen pwynt bonus i mynd mewn i'r 8 ucha. A wrth gwrs, o'n nhw wedi ennill gyda pwynt bonus, 5 gais iddyn nhw. Y hyn ffrind Mr Penalty Try di dod nôl a selio'r fuddugoliaeth dy 2 munud i fynd ar ôl geisiau gan Nicky Smith, Justin Tiprick a Luke Morgan. Nicky Smith i sgwri 2. O'n i'n meddwl o'n i dim ond cyfri 4, oedd Nicky Smith i sgwri 2. Ond, the gym yma yn really dda. Ni di mwynhau y gym yma. So, mae 2 tîm, eitha agos, falle ddim fel y pwyntiau yn y tabl, ond 2 tîm eitha agos i lefel. Wrth gwrs, mae Caerdydd di cael tymor y colli'n agos, a nhw wedi colli'n agos unwaith eto. Do, mae'n ffordd, oedd y gêm yn carbon copy o dymor Caerdydd, le maen nhw yn y gêm, ond ddim yn gallu cael y fuddugoliaeth. Ti'n meddwl beth, fi'n credu, oedd y bron o fod yn anfantes i'r Gweilch o bod mae dim ond bonus pwynt win o ddisiau nhw, achos wnaethon nhw chwarae yn wahanol iawn i beth ni wedi gweld nhw'n chwarae. Yn wedi'i hanner cyntaf yna, oedd y bron o fod fel bod nhw bach yn nerfus, mae rhaid i gael y bonus pwynt nawr, a byddwn ni'n clym lacio. Yn y gorffennol, ti'n gweld nhw'n mynd i'r corneli a adeiladu'n araf, oedd y fel bod nhw wedi trial rhedeg mwy nag arfer, mwyn trial sgorio'r ceisiau, ond yn debyg iawn i'r Scarlett, unwaith gath y Gweilch control o'r gêm, o'n i wastad yn gweld nhw yn ennill, a wastad yn gweld nhw'n cael y pwynt bonus i gyrraedd yr 8 ola. Oedd e'n siwr o'n nerfus fel cefnogwr Gweilch yn yr hanner gyntaf i weld siwr o'n nhw'n ei wneud, ond unwaith eithon nhw mewn i'r gêm, i fi oedd e jyst yn twmlo fel bod nhw'n llwyr reoli, a bod Gaerdydd yn taflu popeth o gwmpas a'n edrych fel mwy o attacking flair dyn nhw, fel y gwir amdani yw, mae Gaerdydd wedi colli 2 waith i'r Scarlett lenni. Se'r Gweilch ddim yn cael buddugoliaeth y pwynt bonus erbyn Gaerdydd ar ôl hynny, mae'r beth mowr yn bod, ond fi'n credu, o safbwynt rygbi yng Nghymru, mae'r ffaith bod nhw wedi cyrraedd yr 8 ola yn gymaint o hwb i'r rhanbarthau ac i'r tîm cenedlaethol. Fi wedi gweud y sawl gwaith ar y pod yma, mae rygbi yng Nghymru wedi cael blwyddyn i anghofio. Does dim byd i mynd o plaid ni, mae popeth yn wrong. Wedyn mae'r ffaith bod y Gweilch yn gallu snican mewn i'r gemau ail-gyfle, pan mae byd 2% chance oedd nhw am 5 o gloch prawn di Gwener. Just yn adrodd cyfrolau, a fi'n gwybod ath lot o bethau cho'i plaid nhw, ond ti'n neud lwc dy unan, a fi'n credu maen nhw wedi neud digon o draws o tymor i gyrraedd yr 8 ola. Wedyn, Nicky Smith yn dangos unwaith to, felly beth mae rygbi yng Nghymru yn mynd i golli pan fydd e'n symud i gair lir dros yr haf. Wel, fi credu oedd e'n 200 oedd Gweilch yn mynd i'r 8 ucha, fi credu penwythnos cyn. A fi credu mae'r 2 perfformad yna yn erbyn y Dreigiau a Caerdydd. So, wedi gallu gweld yn y gêm yma fod angen pwynt bonus dy'r Gweilch. A chi'n edrych trwy'r gêm, falle neud dadlwythiad, falle pryd mae fe ddim ar, neu pethau fel yna. A wedyn, mae fel cyfnod o amser, pryd mae nhw yn mynd nôl i'r pethau beth maen nhw'n neud yn dda, sgarmes, y 2 gais Nicky Smith, just y blaenwyr just mynd at nhw tro ar ôl tro. A fe credu nawr, fe credu bach o mantes nhw am y gymau nesaf, yw fod mae ddim angen pwyntiau bonus i ennill gymau knock-out. So, bydd yna'n ddiddorol i gweld gobeithio bydd pethau newid, a falle bydd Gweilch mynd nôl at y stael yna dy'r blaenwyr a ceisio dominyddu y pac Munster yna. Ond am y gêm, o'n i'n meddwl oedd yn gêm really dda.
y cerdyn coch neu Seb Davies ti ar diwedd y gym, tackle eitha wael i fod yn onest. Fi ddim siŵr beth mae fe'n neud, ond oedd Adam Jones wedi cael y penderfyniad na cywir. Ond pob clod i cael y dydd wedi ei blaw am y cerdyn coch na, nhw yn y gym, a fi credu oedd Mantes jyst i dechrau newid pryn nath hym y web di sgori. Felly ni'n meddwl, mae bach o comeback yn mynd i digwydd mynd hyn, ond oedd y Gweilch di wneud y 5 munud na yn really effeithiol. So mae ddim llawer o ymysodol, just cyrraedd ymlaen dy'r blaenwyr, a wedyn, of course, y cerdyn coch na di digwydd mewn i'r corner, sgarmes, kick, penalty try oedd ar y diwedd. A just, dwi'n credu y perfformiadau yna, heblaw am y gymau erbyn y Bulls a Leinster, bod nhw wedi colli drwm. Gymau o'n nhw wedi ennill a ddim llawer o bobl wedi rhoi nhw cyfle. Yn erbyn Ulster, yn erbyn y Stormers. Y ddwy fuddugoliaeth yna yn enfawr ar gyfer y tymor. Llawer o sôn wedi digwydd trwy gydol y tymor amdano'r gymau o'n nhw wedi colli eitha agos yn erbyn Caeredin a yn erbyn Munster. 2 gym yn olynol nhw wedi colli, a falle oedd cyfled nhw i ennill y gym yna, ond nhw ddim di cael ddim cael y cyfle, ond falle cymryd y cyfle i ennill y gym yna. Ond y perfformiad yna yn erbyn Ulster, yn erbyn y Stormers, dyna oedd y gwahaniaeth, a fi credu un gwahaniaeth arall, oedd y gym gyntaf yn y tymor, yn erbyn Connacht oedd i gatre. Ond nhw lawr gan rhyw weekend bwynt neu mwy, fi credu 26-0 yn y hanner. 26-5 oedd Chelsea sgwri just cyn y hanner, a chi'n edrych ar yna, hanner awr mewn i tymor a chi'n lawr o 4 gais. Oedd pennau ddim di mynd lawr, a nhw jyst i cyrru ymlaen, a nhw wedi dod allan o'r gêm net y pwynt bonus. Nhw anlwcus ddim di cael bonus pwynt o fod mewn 7. A fi credu, falle, dim ond 1 pwynt oedd e, ond gwahaniaeth na. Nhw wedi mynd mewn i'r 8 ucha ar ôl gymau ennill yn erbyn y Lions. Nhw wedi gorffen ar yr un pwyntiau. So, pethau fel yna, mae Toby Booth yn sôn amdano pob wythnos, find a way, fel mae fe'n dweud, i aros mewn gymau, ennill gymau, a mae wedi gwneud hynna unwaith eto ar y penwythnos, a mae wedi cael ei heiddiant dy gym fawr ar nos Wener. Ond fi'n credu, mae lot o glod yn gofod mynd i Toby Booth, achos mae'r garfan ma di cael ei reit o bant, di cael ei siomi gan dewisiadau Warren Gatland ar fwy nag un achlysur, a mae Gatland siarad yn gwneud job Toby Booth yn reit hawdd penwythnos ma o ran team talk. As nag eistedd yn gwneud, darllen y garfan mas a mynd reit. Dylse fwy o chi fo fyna, di chi ddim na, ond mae'n warthus mewn ffordd. Mae hefyd fi'n credu, mae'r ffordd nath y gadw nhw fel yn control, fel gollon nhw i gael loiw yn Ewrop, wedyn gofod mynd i Africa, le oedd season defining 2 weeks really, cael y fuddugoliaeth erbyn Stormers, wedyn y 2 golled drwm, a mae dal yn troi rown yn gweud, ni dal yn gwneud e, cerwch mas a cerwch 2 bonus point win, a mae chance dyn ni, a maen nhw wedi gwneud e, fi'n credu, gymaint o'r glod mae'r chwaraewyr yn heiddi ac ati, fi'n credu mae'r gwaith mae Toby Booth yn gyda'r garfer yma yn anhygol, a fel dwi'n genus o ffordd mae wedi cael y garfan i chwarae, achos mae nhw just, dyn nhw ddim yn gwybod siwr i golli, a mae hwnna'n masif yn mynd i'r gemau ail-gyfle. Odi, a fi credu mae llawer o bobl tu allan o cefnogwyr y Gweilch yn, mae cefnogwyr y Gweilch yn eitha diolchgar o Bennett yna Stormers oedd ei ennill gemau ar y pythnos oedd wedi helpu dy'r safle yn yr 8 ucha. Ond fi credu mae llawer o cefnogwyr tu allan o cefnogwyr y Gweilch. Yn ywedig nawr maen nhw yn y gêm, yn y knockout game yn erbyn Munster y pythnos. Maen nhw'n falle ddim cefnogi, ond falle dod nôl ato nhw yn dweud pob lwc, mae ddim llawer o pethau yna di digwydd fel yna di Rygbi Cymru. Mae cefnogwyr o bob rhan bathau, mae'n byd i lan y person arall fi'n meddwl, ond mae pawb yn dod at ei gilydd. Mae'r tîm yma, mae'r Carfan yma, di wneud job yn wych. Neb di cael unrhyw tîm o Gymru yn 8 ucha ar dechrau'r flwyddyn. O'n i wedi rhoi lawr Gweilch tu allan y top 10. Fi credu ni cael Gweilch yn 11th, fi'n meddwl. Fi credu ni cael Connacht a Lions uwch ben nhw, ond
just y ffordd na maen nhw'n aros mewn gemau, dynod o'r pac, a just, mae dim byd i'r Gweilch, dy effort. Mae neb yn cwestiynu effort y Gweilch pob wythnos. Mae'r un peth sy'n dod mas pob wythnos. Mae'r effort Gweilch lan bron pob wythnos. A maen nhw just, fi'n credu maen nhw just heiddi cyfle arall i gweld sut maen nhw'n gallu mynd. A, fi'n credu fel mae pethau di mynd mas, fi'n credu mae fe ddim y draw haws. Of course, mynd lan i Munster, mae fe ddim yn haws mynd i Iwerddon, ond oedd cyfle falle nhw'n mynd mas i Pretoria eto. A mae bach o ffydd yn nhw nawr, ddim mynd mas i Affrica eto, ond mynd mas i Limerick, a pwy oer falle bydd rhywbeth gallu digwydd na. O ran y 4 tîm sydd wedi gorffen yn y 4 ucha, so Munster, Bulls, Leinster a Glasgow, so'n credu bydde dim un cefnogwr y Gweilch eisiau mynd i unrhyw le blaw Munster. I fi, os oes un o'r tîmodd na, le mae siawns da'r Gweilch i ennill Munster yw. Maen nhw'n chwarae steil mor debyg i gilydd, a ni'n gwybod beth ddigwyddodd trwytha eithon nhw i Leinster a trwytha eithon nhw i Pretoria. Dyn nhw ddim yn atgofion da i gefnogwyr y Gweilch. Felly, mae yna siawns da. Fi'n gwybod bod Munster i gorffen top, a Munster yn chwarae'n wych, ond se'r Gweilch ti'n cael dewis away trip o'r 8 ucha. Fi'n credu bod Munster falle, o'r 4 ucha, fi'n credu bod Munster yn un bod nhw wedi bod reit hapus a meddwl falle bod yna siawns i gael fuddugoliaeth. Mae fe'n mor ddiddorol i gweld sut bydd y dwy tîm yn fel ar y pythnos. Wel, ni wedi gwrando i Toby Booth gynharach, so fi ddim credu mae llawer o newid mynd i fod yr Carfan y Gweilch. Fi credu mynd i fod eitha tebyg i beth ni wedi gweld dros y gemau diwetha. Fi credu mae dal llawer o chwaraewyr mas dan y fiadau. Of course, mae Adam Beard mas, mae James Fender mas, mae George North, Alex Cuthbert mas hefyd, so mae chwaraewyr eitha profiadol. A fi ddim credu bydd llawer o newid, herwydd ddim credu mae angen llawer o newid yn ywedig dy'r tîm cychwynnol. Dy rhywun fel Nicky Smith, rhywun fel Dewi Lake, rhywun fel Tom Botha, reng flan eitha cryf, bydde di James Ratty, mae reng ôl yn pigo hunan, mae Justin Tibrick dal dyfe. Of course, y cais na wedi sgori yn wych. Mae pethau fel yna, gêm arall, gêm fawr i Dan Edwards ar y pythnos, a mae ddim fel Thea, mae fe mynd mas a felly colli. Mae fe cymryd mewn yn ei straid rhyw ffordd. Dwi ddim yn siŵr fel mae fe'n neud, ond mae fe yn. Just chwaraewyr fel yna, fe, Kieran Williams yn y cefn. Mae fe'n eitha settled, a fi credu dyna beth bydd bach o beth y cyfnogwyr Gweilch. Mae Carfan yn mewn tin. Fi'n ffrindiau dad y Morgan Moss, a pob tro fi'n siarad y fe, mae fe'n wastad yn sôn dan o faint mor tin mae'r Carfan ma, maen nhw'n mor agos i'w gilydd. A fi credu Toby Booth i dweud ar ôl y gêm yn erbyn Caerdydd, fod Tibrick di dweud, falle dim y gêm ola ni fel Carfan llawn. A bydd, tymor nesaf, bydd e ddim yr un peth. Of course, mae Smith yn gadael, mae George North gadael, mae Cuthbert gadael, ac yn y blaen. A mae cyfle ddim cyfle fawr, oherwydd mae Munster mynd mewn fel ffefrynnau, ond mae cyfle i wneud rhywbeth really special fan hyn. Os maen nhw'n gallu, os maen nhw'n gallu redeg Munster am gêm hir a falle colli gan bwynt, os nhw'n ennill, wel, mae fe yn wych i gweld, ond fi dal meddwl mae Munster mynd mewn fel ffefrynnau, ond fi just meddwl mae fe'n rhy gryf, a falle bydd y Gweilch di mynd mas am wythnos rhy hir, a falle bydd e gyd yn adeiladu lan, a falle dy'r gêm yn Iwerddon. Fi credu os yw'n Abertawe, falle bydd mwy o cyfle dy'r Gweilch. Of course, dy Mantes gatre bydd yn, ond fi credu bod tîm oedd Iwerddon, maen nhw mor drilled fel maen nhw'n dweud. A maen nhw just fel juggernaut fel rhyw ffordd. Does dim lot o lefydd caletach i fynd at Thomond Park ar nos Wener, ond un peth sy'n o blaid Carfan ifanc y Gweilch yw does dim pwysau arnyn nhw gwybod, os neb yn disgwyl nhw fy mas na rili a wneud y job. Dyn ni'n meddwl bod Munster yn ffefrynnau reit clir, dim ond achos leithon nhw orffen yn y tabl a'r ffaith bod nhw'n chwarae adre, ond
ni wedi gweld y tor o'r tro tymor yma, pan mae'r Gweilch yn cael ei reit o bant, maen nhw'n dîm mwy peryglus. A wedyn, fi'n gallu gweld nhw'n surprise o Munster. Mae rhyw dwmlad o fi, yn wedig gyda cyn lleiad o chwaraewyr y Gweilch yn Carfan Cymru, mae pwynt yn nhw brofi nhw eto to nawr. Mae'r nigl bach extra na i brofi gatle am bod yn gwneud yn wrong. So, fi'n credu bod mi fod yn gêm effernol o dda. Fe ddim llawn ceisiau, ond fydd hi'n gêm tactical battle gwych, sgwrs fi. Ie, a fi credu ni'n mynd i sôn mlaen i wneud amcanion y gêm ar nos Wener. Wrth gwrs, mae'r gêm ar Premier Sports, a mae fel S4C hefyd. So, os chi ddim yn dy Premier Sports, chi gallu gweld ar free-to-air, fel maen nhw'n dweud. Ond ie, fi'n yr un fath o fel agreement fel rhyw ffordd, hefyd. So, fi'n credu bydd yn gêm eitha tense fel maen nhw'n dweud, eitha cyffroes, ond falle ddim llawer o geisiau, ddim fel y 48-46 neu rhywbeth fel yna. Fi'n credu bydd yn eitha ond fi'n meddwl bydd y mantes gatre yn y Munster, falle just mynd nhw dros y llinell na. A fi'n credu bydd nhw'n ennill 19-14 fi'n meddwl. Bydd e'n gêm agos. Fi'n credu bydd y Gweilch yn dechrau'n dda, a fi'n credu bydd cais tua'r 20 munud i fynd, felly bydd yn fel seal it fel maen nhw'n dweud. Wel, nes i'r un prediction ar podcast rap ar dechrau'r wythnos, wedyn na i stico gyda hwnna, a nes i weid, dim ar cynnad y fi eisiau, ond y cynnad i fi'n gweld yw'r Gweilch yn ennill 29-21. Wedyn, fi'n mynd i stico gyda hwnna. Fi'n reit ffyddiog falle bod mynd i Munster, bod Carfan Cymru, bod mae gymaint o ffactorau, a hefyd y ffaith llain wythnos nôl, ond mae'n meddwl bod nhw'n mynd i cyrraedd y gêm ail-gyfle. Wedyn, mae popeth i fi yn gero am good end of season run-in i'r Gweilch. A da Toby Booth wrth y lliw, fydden nhw'n gyd yn cool heads, bydd ddim excitement, bydd ddim jyst yn gwneud jobs. Wedyn, fi'n credu bod Gweilch yn mynd i ennill mas yna. Diddorol. So, un i Munster, un i'r Gweilch. Am y cefnogwr ysgales yn dweud fod y Gweilch yn ennill. Mae'n diddorol. Mae'n mynd i. Ie, ond fi credu mae'n gan fi wythnos diwetha dy Josh Adams, fi credu fi di wneud peak nawr. Fi ddim siŵr os fi ddim gallu ail-greu yr amgam na, herwydd fi siŵr fi'n Carwyn yn gwylio hyn a byddol, mae fe'n eitha hapus. Ond fi credu mae yna popeth am y tro. Diolch i Carwyn. Carwyn Evans, of course, oedd wedi ymuno fi hefyd. Gobeithio mae Carwyn Harris da amser dda mas yn Ffrainc. Gobeithio mae fe'n mwynhau. A gobeithio byddwch chi'n mwynhau y pod ma. So ni ar YouTube, Spotify, fi ffili gofio pa arall. Mae Apple pedoli fi'n meddwl. Of course, gallu dilyn ni ar y cyfryngau. Yn wedig ar X neu Trydan neu Twitter, be bynnag chi'n galw neu ar pod Rugby Cymru fi'n meddwl yw'r at y pod. Of course, chi'n gallu dilyn ni ar YouTube hefyd. Dy'r brif teitl y rap podcast, ond fi credu, falle bias aside, mae'r pod ma un gorau. Ond diolch am gwrando. Gobeithio, na ni nôl wythnos nesaf i drafod fuddugoliaeth arall i tîmoedd o Gymru. Diolch yn fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. Sports Social Podcast Network.